Prokuradór Jerál Repúblika José da Costa Ximenes hateten, agora daudaun nia la presiza ko'alia ba públiku kona-ba envolvimentu membru governu iha kazu korrupsaun, tanba prosesu ne'ebé submete ona ba investigasaun sei iha faze segredu justisa nian. Maibé nia hateten kazu balun mak delega ona iha Komisaun Anti-Korrupsaun atu halo analiza hodi kompleta investigasaun antes akuzasaun. Tuir José da Costa Ximenes, kazu korrupsaun ne'e la'ós envolve husi membru governu de'it, maibé envolve mós husi diretór no funsionáriu públiku balun. Bom, ha'u ida-ne'e ha'u la presiza ko'alia agora lai, porque prosesu ne'ebé submete ba investigasaun ne'e sei iha faze segredu justisa, loos ka lae. Entaun ita labele fó sai. Ba ami, ba Ministériu Públiku, la importánsia ema nia estatutu sosiál. Porque lei, ita-nia Konstituisaun da Repúblika dehan, ema hotu iha lei ne'e oin hanesan, loos ka lae. Balu ami delega ba KAK, i sira balu fó informasaun adisionál, mós sira dehan prosesu ne'e, tanba doutór Adérito Tilman ne'ebá nia mós hatene prosesu ne'e, balu rona hanesan testemuña, balu rona hanesan arguidu, ida-ne'e mak informasaun inisiál ke ami sempre fó. Ita-boot sira-nia papél para buka tuir, loos ka lae, labele ha'u mak buka. Jornalista i investigadór. Portantu, buka tuir prosesu sira mak iha ne'ebá ona. Ha'u lakohi halo espetákulu, oh, Prokuradór Jerál komesa halo ema barak, ne'e tau tan iha títulu ida-ne'ebá, sai hanesan ne'e. Imi mak investigadór, jornalista investigadór, buka informasaun kompleta kona-ba ida-ne'e. Tuir relatóriu survei husi Transparénsia Internasionál iha tinan 2017, ne'ebé foin públiku iha loron 22 fulan Fevereiru tinan ida-ne'e, indeks korrupsaun Timor-Leste tun ba númeru 38 entre nasaun sira iha ASEAN, no tama iha ranking 91 iha entre nasaun 180 iha mundu tomak. Iha relatóriu ne'e, Transparénsia Internasionál uza eskala 0 to'o 100, no nasaun ne'ebé hetan númeru boot liu mak tama ba kategoria livre husi korrupsaun. Tuir relatóriu ne'e, indeks korrupsaun Timor-Leste sei di'ak liu kompara ho Indonézia ne'ebé hetan númeru 37 iha entre nasaun sira iha ASEAN. Entretantu, Zelándia Baru mak hetan númeru primeiru no sai nu'udar nasaun ne'ebé livre husi korrupsaun, no Somália mak sai nu'udar nasaun ne'ebé korrupsaun aas liu iha mundu tomak. Isaias Fernandes, Tito Lívio, GMN.